Esto es una Daewoo, vean. En el lavado no se evidencia ruido feo ni nada. Suena normal, dice la señora. Suena decente. ¿Listo? Ahora vamos a probarle el centrifugado. Que ahí está el detalle. Aparte, pues ella dice que le había visto un reguero de agua. Entonces aquí ya se escucha el dry. Ahí arrancó el dry. Ahí ya se escucha que no tiene agua, que ya la bomba drenó. Listo, ahí se escucha. Ahí está ya girando la canasta. El sonido es soportable todavía. Hasta ahora está arrancando. Bueno, ahí va. Ahí va. Cada vez sube más. Ahí va. Cada vez suena más y más duro. Suena muy duro. Entonces acá la apagamos. Desconectamos. Y les voy a mostrar a qué se ve esto. A la transmisión, vean el piso. Y acá se nota el reguero de agua. Vean el reguero de agua. ¿De dónde viene? Vean el piso. Es que la falla más, o bueno, el síntoma más notable es el piso. Vean el piso, agua pura, agua de óxido. Acá en este protector de correa le digo yo, pues hay gente que le llama de otro nombre. Ahí vean, se ve la correa, se ve el piñón, se ve el reguero de agua. Entonces, ¿por qué pasa esto? Pues porque ya la transmisión cumplió su ciclo, dicen por ahí. Entonces acá, viable cambiarla. Pero pues ahí ya es cosa de la persona si la cambian o la cambian. O si estrenan. Vean, es eso.